ngasi mayangni mafam de application ama pujarakli if asigi maming window if asida khoina 70 plus ena game sanabasu yagani isam samna hairabada call of duty free fire atobo makal ke agi game khayam su yauri game singa sigi tournament su lei tournament la se khoina karabasu porabasu prize soidin maki adumak phangani window if asida window store haibam su lei store asida khoina free fire load mobile minecraft suma game kaya si khoina laigadabani khoina sanaba matamda fangkiba price adu paytm upi bank account da transfer tawu su yagani description gi makokta link adu hapcharambi link asidagi adom sambiraga download awirabadi adom lupa yankai free da phangani Madugi matung Larngam na ayasibo Marthagi mafamda hullaga kayarak ngangkibani Marthana aingon fawwa karem kathaina kaya tawar kibani adu fawwa ay khasik tuna khangami adu ba shumashum Larngam masi ka henjelaka kaya ma ay famna tawrami mata mashum hawkibana ay koyahum sai kun ma thoiga surakpa mata madu yoksilaklami Marthana aingon su lana khanba amadi aigi nakta sangningdaba aiga loina ningdaba kayasu mahaksu poglakpagumna tawi ai khoi ahum luna tinaramado asum chauksilapadagi sai kun ma thoiga surakpa matam madu yauruklabada khaibung tanarami ai khaktani makhoi aniga khaibung taribasi makhoi ani di hanagumna pakhang leisaga pharaklabanina nungsi ningongi lambida phajena khongdaba horaklami adubu ay phoina khalodi makhoi ani maksi thungna jarasenu ay makhoi gi mafamde amu khane yetlaroi hayasi aina khanki adubu Larngam adu chawba sare phara phawba aingona thawoi sitaba kayadi toina tawr khibani aina di mahak asi piklingai digi tinarakpani nungsi sanana loina rakpani marup amani haidana isam samna khali adu mahakti aingona singnaba kaya toina hor khirami nomagi numitta aisu yumda ithanda lairami ima ipa isalise loinamak mahaki thabak sana khibana kanamata yumda lairamdi aina yumda lairingai nungthelgi matamdani Larngam mado no krem haigem naraga yu thaksi laga aigi nakta la ami aisu kharaga sauraga laibani mahak lakpada isa si asaw hengalai Larngam mado paraprab laklaga aibu thawoyo sitana mahakna khanbado yungaw thiraklaba matamasida asengba loinamak khayurai sana jawba nangna marthaba nungsijaribado ai namangda fawba manglugano marthadi aigini tu aigi oiredabani aigi lohongbagi barton yawrakanida madugi tamak naha karimata warugano marthadi aigini wahai kyasi hairam matin thoithoi setuna adumak mayumda hankhirami matamdudagi ayhaksu singnaba ama isada loina rakhirami phai nangna ngamlabadi martha sinangi oyo aina ngamlabadi martha si aigi oiba tabani hawgiki aisu nahak marup amani hayusi matung tana khankraroi nahakna khandraga aina kari khangadabano marup ki mariyado asidagi pungta tatnarabani hanadagi khazik aina fatharga laibani phari matung munau nahak aigi marup amani haibada matik sadrabani aigi marup ni khallaroi asum ai numitudagi khasiktuna khanglami nomagi numitta martha amadi Larngam ado aikhoi khulla sigi khongnang khongda una hawi haidana paw ama aigi nakta la ami laikai gi nauni pa amana tamlakpani martha si aina nungsi hayosi makhoi si loina makhangi mahangna pawdo tamlakpadagi ai asawba amag iroi naraktuna makhoi unafa madu tamna sali makhoi aniyado nungaiba wari wata kaya shadna lairami ai shuwangangdi makhoi anigi mamangda prep sangi aduga Martha ai nangbu thamoi singna nungsi ngasi ngarang khakte nati aina nangbu nungsira ibasi aina piktruk piklingedigi hauna nangbu thamoi singna nungsirakpani Martha aina haibasi yabiro aiga nungsinarasi aishu angam tana muklaga hairowani matamasida Larngam ado mi usite haidna prep chansilaga aingonda khut thaba horakhirami aishu fana koina khuthalamdi matamasida Martha su prep sangai aduga aigi maithong asida mahaki makhul aduna nak et kana tharakhirami adu faw ai khut handana adumak noklaga lei thangnab mi kupta Larngamna aigi mai pai si salpallaga nganglakhi madudagi aigi asaw phumado haitharakhibani Larngam ado aina tap taina phutharami aina sum phurakpada thabam sadana tharobadagi Larngam ado wanthakirami Martha dasu aingonda athiba kayama saikhi aisu asaw khami mai hauduna wantharaga tariwa Larngam ge mamaida ai khongpak asina kan netsin khibani
มาดูฟ้าว่าไอเปลี่ยนมานายคิดมาร์ธาสุไอบุคำดงนับกิดามักกันนะขวัญนารมีอาดูว่าไอมังนะขามาดูยาคิดทางนั้นมีกบตาไล่งำมาดูมาร์ธานะมีหัวเยียงลูบดามาหักที่อาดูมักทวายยาวรำรีมีหัวทรงลำรีมาดูขังลูบดิกิมาร์ธาดูโอ้คงนะกับปีมียามตานะบกิดามักค่อยเราเลอยไอชัวสาวขมีมาเฮาขีบนะลาวคงรีบมาร์ธาสิลอยสิลกิขันมาร์ธาดูมีกบอาดูมักเดาไอนี่อีกคนเป็นนะมังกิสามาดูเมียละก็ขัดขีบันวารีกายาสิลีบลอยรักบดาอามาอีบัชนะเจ้าบุกิยุ่งเกียคอยบดาคาริโนไฮฟงขังเดบานงเลยนุกสิอากันมากยามาอุรุเลยเนสิสิละอามีมาดูปุ่มนมักอดูตัวเลนสุมาอีบาอามาโอยบันีนะมาชาดสามินฟังลามีสามินอดูฟังบดาตูเขียวกิสุงีอดูกาว่าจะกิวารีอดูมาข้าอดูมักลิทาบิระโอมามุเชงนะอายักนะลอยนะมักขังลกีอดูกาอายักิอังมาปุถุกตนะว่าจะกิมาเต็งปังสกีสนาจาวสุขังลีมากิยุ่งเกียคอยบดาตามทีระบาอาการมันนงเลยนุกสิอุรุเลยเนสิสิลักลิบดอมาชาลทักทังนี้มาโคลาดนิกเลกาตัวเล่นวารีมาขายามนั่นเลยดีดูนุ่มิดางยี่มาตามโมยบันนี่ยุ่งมาสิเกียคอยบดาสิลักลิบนุกสิอาศัยกาเฮนสิสิลัยไอ้น่ะหายบดชมลีน่าคิโอจาสิปุสิเกียมหายดนะตามคราบมารีไอ้กีปังก็ทางนั้นปุ่มมันลอยครีมาคอยอันนี้กีทวายมีเรื่องกีมายกตาไอ้เนี่ยเลี้ยปังงามกีปังก็สักทีอะดูวางมาลาลีนังโยจาสินางน้ำมุกตังดิกันบิโออาศิหายดูนะชนะจาวดูมาปีตานะกับเสรีตัวเลนะโอจาคาริกิตามักโนโอจานะวักขลาดูมักชวนทารีบดูนาคินาซาเลยบสิริไอ้เนี่ยงามน้ำมักมายกนากนี่ไอ้กีโอจากันมาขายบสิไอ้กีอามาแต่งไงระเบลัมบีนีอาดูบอกว่าวารีมาขาดูลอยน้ำมักลิทาบิรักโลน่าสายดิขังนึงมันลังตักนารีอามาอีบัชนะจาวน์วารียาดูมักขาดารีไอ้น่ะให้น่ะสิ่งน้ำมักคอยอันนี้ดูหาลามาตุงคงนางดูกิมาสิยามาดามักคอยอันนี้สิโลละก็ทำลามีทางดับมีกบตาไอ้ยาดูปันท่าดนะยุ่มเดละอามีอาดูกะไอ้คอยกิฉันกะรียาดูดาคงนางดูตำน่ะอามุกเท่ารึกลาคีบันีอาชีบะฮักสังดูสรุมรักตะฟ้าเจนฮับละกะฉันกะรียาดูดาฮับกิคิรามีอาดูกไอ้ปันท่าดนะอาดูมักไอ้คอยกิมังเดอุริบะตามนุอุริบะสิงห์สิตำน่ะมาคอยอันนี้กิอาชีบะฮักสังดูไอ้น่ะปุรักคิรามีอาดูกลายโอสันน่ะอาดูมักสิงห์ดูกิสิงคงสิงห์ยากิเทียละมาดามาคอยอันนี้กิอาชีบะฮักสังดูไอ้น่ะผมจินคิรามีมาดูกิมาตุงไอ้อามุกหันน่ะมาฟังมาดูตำน่ะสัตคิริคนจามียามน่ะมาคอยอันนี้มังหายน่ะคอยที่เนรักละมีอาดูมาคอยอันนี้กิคงกูฟ้าวะลีบฟังคิราบดาตัวมินอาดูมักเสกมุกลาวคิริมาชินีบกูน่าฮักยโอจานะเต้าคิบะพัดตบทับกอาดูยวารียาดูตัวเลนสูวารียาดูตาเรามาตุงสวรช่างน่ะคนตัวรีมาฮักชนิงสิงลักลีมาฮักลุชีกันน่ะตามยาเทลโคลดกีมายุไม่เคยปังลักปะฉันกะรีตรงนั่นลาคิบดาน่าฮักโอริบะนิพิยามากานิปะอามากากีทวายมีเรียลน่ะนุ่มิยังกีมาตำดามาคอยกิฉันกะรีสิกยาโคยบดาอากียขังกะยาปิรักคิบดามาดูขังนิงสิงอีมาดูนิงสิงโลบดาตัวเลนีมาชาดูตูเขียวเหล่านุสุงีอาดูก็ทางนามีกบดามากีมามังดาโอคิบะมากีโอจะชนะเจ้าบุกิมายุมลากิไงดามามังดาโอคิบะสิงาดูลอยน้ำมักนิงสิงจารีวารัมปุ่มบาสิมากีโอจะกีมาฟังดาสิทนั่นลอยน้ำมักตำทุกลามีมาดูตาระบดาชนะเจ้าดูสูมาชากีอาคีบะดูคาราฟักฮิบะกุมตาอุรีมากีมาชาโอริบะตัวเลนะสินะปุ่มน้ำมักอาศัยมายุมยาบังงามกันให้บกิท่าจะบะดูมาชาดาพาวรักลามีชนะเจ้าบนะชานุปะตัวเลนน่าฮังน่ะเทงน่ารูริบะอูริบะปุ่มบะดูน่าคิโอจาดีมังกุมน่ะทุกลีมาชีปนมักน่าฮังน่ะมายุมยาบังงามกันให้บสิน่าคิโอจาไอ้กิอาศัยปะท่าจะบนี่อดูเวบังงอชีนุมิดอาศิริยุมมาชิกิมาปาลังเดทุกปยาเดโกเซลไอ้คอยอันนี้สุสักษานะบกิตมักตาวรัสีนุมิดังเทนเจลักลาบดียุมมาชิกิคอยบดาอากีอาขังกายานะปิกทันครากนีอาดูไว้คอยนะฟันะขังไฮระบสูงาชิกาหิงาชิมาดีวาราบชัวนะขังดับนิโกขุดท้าวยาดีมาชิมาดีนางนะสุขังนะสลอยบังอาชุมนะตัวเลนะสูมาฮักยอจากวรีสาบยาบสาระมาตุงพุงกาดูดาฟัมลัมบาดูฮักวดครีอาดูก็สักอินสังดูทีนะบกิตมักขวานรามี
Amaromdana kamdauri tamya thel khulani Maliyagi mama masado numidangi matamo shiraklabada masada akibana iroinarami mama masa tarak laibani Hanaki gan khidraba thaime yadasu mahangna ngasai ukhiba yumtakta phamaga leiramba sakta madu adumak ningsingduna leirami masanupi malyana sakhumda sak thongnabagidama khonarami thaime yadasu masanupi ki manakta kauna fak ama tharaga khadang mitlaga famduna leiri mata masidani makhoi gi maning thongadomda kanagumba nipa amagi khonjelda tapna na sol pikne kawrak libado asumna kawri Malia Thaimei Tabra Thongi poron kanglo ai lai Malia Asumna na sol pikne kawrak libado Malia di han bada taramdi adubu leptana kawrak labada mahak sutari Sakhong sing in salamado sablepi masado to kyauk sungi aduga maning thongadomda mamit adu kupta ka yengi wadi ngangdi sairak asida khadang metlaga wakhan khalamba thaime yadasu mapalomdagi nasol pik ngang libado khara tari thaimaina he kanano mapaldagi kawrak libado nari lairabadi na kholadu fajena kawru hera ima isata lai haidina usitri bro Mapaldagi nasol pikwa khonjelado tumina amuk laikri aduga yamna karimnaba minok amada khi haidna no thangna mikupta yena khasi ge koibada tuk haidna koisin chelaga laikri mata wasi ubada maringje laina nganglamba thaime yadasu wa makha ta khidi tumina adumak masadu masi lengna lairami angakpagi matawni yena khasi ge koibada koina si libaduna yum masida manil naina laima yasi thak thangnik pagum tauri mama masado nupi jaga oibani sakho maduda koina laiba ngamdi thaimaina pima nang saktu kayam hol ibano lau ima isa kada potharosi saka kona sarasi losina ima loidauri mayak tangaire ma sak insang asi loirabadi adumak pusalaga ada sarosi Mata masidani amuk makhoi maningi wapaladomda kanagumba amana makhuda thangpai wasingadom mathang yalakpagi makhol khara tari madu ubada mama masado kiramba sangdudagi hena kiri thangna mikopta wa yalamado sablepi aduga yamna kiba khonjelamada nasol pingne sei saglakpagi makholla matari siro inkhol sidalairiba mipung khudingmak Siro Nakoigi Tawai Miril Purga Salagi Siro Pio Nakoigi Tawai Miril Piro Wa Yalibasi Nakoigi Ku Shanabagidamani Piro Asi Haiduna Kangna Mukshu Nuglei Taurak Lima Mongadu Tabada Masaga Noibani Pakasawi Taime Yado Masado Thak Nikala Ami Mata Masida Karomdagi Hoyu Khangdi Laikai asida loiba hoira khangdi makhoi khu laikai si hoidi yamna loidabani yumthong khudingi loibadi oidi yum kala ga hoi khara di adumak loinarami kanagi hoinu khangdi prep sangai aduga makhoi sumang matol lepi mama yadu yumlom do onsilaga o khongna kapagi makhola do tari kari gumda hoi kapagi makhola do angang na wa pokuda ngai bagi makholgumna amukshi thawi aduga kari gumbada teng thanoine kappa hoigi makholgumna su amuk shumali mama masado mangla taibangla men man tajati hauji ki sak adu suloiratuna mama masado panthadi makhoi ka tamna prep pushilai safu uyana do aduga safu uyana thamkhraga mama masado thaimegi phamungda kakhalaga tashilaga leirami mata masida shomna kamdauri karongna adu mayumda mathanda leiba mata moirami Mahakti mathandaga laibani sak adu sungan tana sangan sathok-lami mamait usilaga phamangduda fak ama tharaga yanglak-lami mahakna yenglibasi atai kari sunati makhoigi khollasida kanana khudongthiba tari kari oirakani haibado saurakni yengjaribani thangnaba mikupta karong adu mamit adu pangthurai masado sor sauna holi aduga kari gumbada mapi irasen mamai mamit adu ngangsang ngangkhati masilda su asumna soli kari matawno sidi ngasiga hing sabu sida
นักข่อยน้ำมันสาดีอาชีพกี่แค่ตาบตารับรนี่โอ้วันทุกนั้นสมัยกันลีดาเฮ้ท้าวมีเรียลไอห่างนับฟัดระเบิดทางที่ยี่มาฟังนัดท่าจินขีบันหักอัตดีมาราเลยระเบิดมามาซาสยี่มาฟังดาใครดงละระเบิดดีก็คารำตัวคนนี้อาชุกิมาติกมีไอกันระเบิดท้าวมีเรียลมันนี่ดท้าวมีเรียลสิดีอาทัยกันอาเกท้าวมีเรียลนัดติดมามังยี่มาตำดาคุณละสิกทางจะปกป้าอาหันละมาสิกขีบกิท้าวมีเรียลดูมักนี่อาดูบุมาหักมาสักมาตัวสิดีกันอามาตะขังนับนัดติดคารำตัวคนนี้มาสิดีไอหาวจิมักสัตว์บดีมามาสาสิช่วยนันสีบัตารีมาสากิดามักว่านักกู้เสนาบกิดามักมาคอยมันยิ่งว่าเปิลดาว่ายันมาหาวเครดนัสิดีอาดูกการีกุบดามาสากิทวายมีเรียลบุกเอาหน้าอิสัยโอยนัสใส่สักลักลับก็สีรกสีสังรกสังมาสากิทวายมีเรียลสิตังดีไอนังงำลับดีกัลลักหาวจิมักไอสัตว์ตบยาดบันีอาชุมนักการงมาคิข่าวมาซะนักลิยาลีบัดดามาคิไลค์คนนั้นไม่กี่โพสต์ใส่ดูชูนักฮับลำมาตุงมาคุตลิเซียมากะเลตันทำไมยามากะไปมาโกกตามตุปิยามอุบละกะไทยไม่ค่อยมายุ่มตำนะคงชานะบกิตามักทงกาตำนะทุกเลยทงกาละชมทุกลักปัดนี้กานากมบะอามานะมันนิงลมดกีสัตขีกันอุให้บกิมาตากมข้ามบุกุมนะการงกิมาชาดพารักละมีตาเสียงนมักมาคอยกินโคลาสิบโกลีบาไลอดุนันีขุดงที่มาตาระกันีเสลกันอุให้ดนะขามจรีบนีอาดูบุการงฮันนี่ยังดีชอร์สังคนดกละกาไทยไม่ค่อยกินมายุ่มตำนาดูมักคงชาละอามีอาชุมลาอีลำบีลำเจ้าสิดาสูกานามาแต่แทงนับอุรมดีหาวจิติมาหักอดูคุลละสิกิลำลงมารีพังลีบามาปาดูยอร์กลีมาปาสิยอร์กปัดนีไม่เคยการมดกินอุขังดีมาชาสิดาชาบุงลาวปะอาชาบนุงสิอดุนาชาพูกันยาชิละอามีอาหารไปยัยรักปัดดีการงอดูมันนิงเดคงพมอันนี้อคุมดีฮัลลีอดุกาชอร์ผู้กามดุนาไทยไม่ค่อยมายุ่งไม่เคยทำนาอาชุมักเลียบตันละอีมาตามมาสิดนักละมาดนักคำดาวรีมาลียาบุทามอยเชงนันุงสิสบะลาร์งามมาดูมายุ่งนั่นเลยไปยาดบัดดีมาใช้วัคลตาดนั่นเลยกันนรูบัดูมาดูกิจการตารักบัดดีมัมสิลักปัชเชง่ายดูนั่นเลยรำบันีมาคอยกิมงอดสูจากตัวนั่นรามาตุงลาร์งามมาดูตุมน่ะหิมนั่นบักิดามักมาคิการสังขีรามีอดูกมาหักตีมิรักนารักยังนักตุมมีน่ะทุระอามีมาโกกตะฟิยามันคุมดูนะมาลียาคอยมายุ่มตัมนะมาหักชัวดูมักคงชาละอามีอามารอมดันการงอดสูอาชุมลักปนะลูซี่หอยกิทงกัลมาปาดูยกชิลักลีลูซี่หอยกิมายุ่มได้ยังงี้อดูกมาเชลละอาชุมน่ะชัวลีลายอยคราบะคุลักปะทางที่ทางน่ะฟัดขีดระบมีอยามออยรำบนาไอ้เนี่ยสิทางนี้เป็นคงทางสิโอ้ยขี้บันนี่ก็พารีน่าหางน่ะเต้าเสียรูปกิมาให้น่าเก็บปุ่นเสียงเสียละดูมาปูมาหางน่ะเตี้ยน่ะตามขี้บันนี่อาชีให้ดินการงอดูมาคงอดูนะดำอาหุมลักที่ลำนักอดูมักไทยไม่ไหวมายุ่มตังนะอาชุมละอามีอามารมดันลาร์งามาดูดีง่าใช้น่ะมาเลียหอยกิทงกาลาสียกชิลักลีมาหักชุมาเลียหอยกิมายุ่มตังนะสังลักลามีอดูมาหังน่ะมายุ่มสังลักปะดามาเลียหอยกิน่ะขาดอมดามาชักมาชาอูดาบะมุชินมูบะวางครั้งวางบะอามาเลียปะกเลยปะดามาดูอุบดลาร์งามาดูสังสินมังมดีการีเต้าสิกีการีโอยรักนี่หายดนะจิงน่าน่ะอดูมักเลยรีทับลกิมังอาลาดูมุชีบสิกังานบะนะทับลกิมังอาลาดูดามุชินมุนเลียปะกเลยปะดามาเยกเชงน่ะอูรามีลาร์งามมาดูว่าดิงังดีมาชาดูนิกละกเลียปะกเลยการีโนมาชีบุการีโนไลฟ์ตับช่วยดูนะโอยนี่มาหังน่ะชุมน่ะเต้าริงไงการงอดูสุลากปะนะไทยไม่ค่อยกิทงกาลตำน่ะเสงอีมาหักสุกนากมบะอามาเลียปะกเลยบดูดามาหักวักขลดีไลฟ์ตับดูมาดูโอยระบายขลามีเลยเรนะเลยมั้งนังสิเดียไอ้แค่ตาบนี่ไอ้นังลบดีนักผู้ใส่หน้ามาแต่โอยระบสิวขุดก็สิดปีกิกิอาดูขายงินมิตานักผู้งามนักลอยสิงกระดับนี่อาชิมน่ะให้ดูนักการงอดูมาสิลดเลยว่าชวนดูนะเรียบในเสงอีอาดูก็มาคนน่ะไปเบลตันทักมวยดูไม่ยาดูลอยน้ำมุทัดครีมาหักน่ะมาคนน่ะไปริบลิเซียดูวางน่ะทางกะเลยน้ำยังวางน่ะทางกะเลยกันอากุมบะอามาเรียบริบสิมาสิลายมักนิสกันอากุมบะมามังดิเล็บ
mamangda leplibado kantarage sini mahangna khalibasi larngamna leplibadudi khara marum oiba mafam oibana mini haibadi khangkiri mosin mun lepaga laibagum aduma urami thangna mikopta karongna mahangna pairi bilise yatuna larngamgi lamyangda kanna putharai asumna putharakpada larngamadasu khangoi lakpo yaduma kanna lauratuna malia hoigi mayum tamna akiba pumba thadoklam prap chensilai aduga thong adu thinduna malia tabro si thong siamukta hango ai sibu tare imungda leiriba mama masadudi kibana amuk toiba loiri laina makhol saraga kaurak liba sini makhoina khalliba si asumna tawrak labada karong adu su khangli mahangna ukikta phokhribado mini khalibado mahak su prap senga I aduga ibungo nangdi matau huramna yomashida numidang sidabo tada ai shumlakpani adu tadana karigino ai bo khalage hadana tawribra karong adu wa kumpam khangdi ashumna tawringaida malia hoigena khasida tuk haina khonjel hauna senbagi makholadu mukthari karigumbada kapalauba nokpasu tawri siro namana sa siro kusalagi wahai kya se haidna law khongdana angawgi matawgumna aduma koina salami karongi makhol tabada mama masado yumadugi thongadu hangdorei he hangdokpaga larngam madudi imungda fallauna sangsilai larngam obada malayamadi thaimi yado asau khami mai horei karong adu se prap changsilai aduga thongadu sen lonsinkri karongna isi amalia nakhoi amuk tangai ko saukhino aina laklibasi nakhoi gi yumna khudong thiba amanga sigi hai ngasida soidina taba tari khanbadagi laklibani aduga ipungo sina nakhoi gi sumang otolgi lambi thokpa matomda lepaga leiramdibani aidi mahak asi kana no haidina aina paibli sayasina nam yangduda phana kanadi santhakri aduga mahak oirega leiramdibani maliyamadi thaimi adusu wangang bangamseti wangang de adumak shuktok lagalai maliya adusu larngam adusu kariba hairugadabano mahakti mahaki nungsijabi asibu khudong thiba taba tari khan kannabagidamak lakhibani asumna tawringai makhoigi yamasiga khojibada tengthanoina kapagi makhol tari makholadu dabada karong adusu tumina layu haibagi matagum ingi tawri ngasiga hi ngasimadi mahang makhut harogi haibasi khalami nongan bada ngai kisano nong bungalabadi fatraba layasi loisinabagidam khotnaregi sapchana khalibani maduna mahaksu karimada khangjedaba amagum tumina laisilaga leirami thaimeina ngai haki matung khonjel kaya tarambado sap lepkhri aduga Maria hoigi sumang matola domda kanagumba amana makuta singjang bai sauraba uzau kaya khaibagi makholama tatna tara ami makhola du tabada karong su khangli tawrak leba mong asi mama masa si halagi haibagi matagum tawrak lebani khaibado khangjirami karongna shet haimai Maria na khoi ani masiling mayari ko urabra sumang matola tawrak lebasi ashok yamatik tamthi ba khaibaduni hayang nongan fawdi warab suwan ngairasi thaimeina na sol pikna ibungo ani na khoi ngasi hankragano nga khoi na ngasi hankrabadi ai khoi se khudong thiba ta hobai adu shamathakta na khoi ani su khudong thiba taru haiba tamanga manati nongan ba fawdi ai khoi ge sida hingleklo ana khoi hankragano ko asi haidana thaimein hairakpada maria adudi asawba hinman khibana ashumna hairi yarima ai akiba poma khangjeragi masigi mipatal larngamasi masina yu masida hinglek labadi ai oina mapalda thokhragi ai mapalda lekserogi thawai tharabasu thajakragi ma asi haiduna malia kapserami mata masida karongna amuk malia dum themjinjarei ibema nahaki wakhal thenam matawado tawgno nahangna karigumba mapalda thokhrabadi urabra tareba makholasi na takpadi nakhoi animak asi ahinga simaktada thawai mire lauragi laklagi phoiragi haidna tawrak libani aina hairibasi amuktadi yaudo nakhoi section thorang lawgadabani ko nongda ngan kisano thabak pom namak aina loinamak mayong yagi warab suwana ngasidi asawba kaya lairabasu phatharaga ahinga simadi puni yariklasi
ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯆꯤꯡꯅꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯩ ꯑꯃ ꯏꯆꯥꯎ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ